oleks uskunud eale, et sealt lahkuma pean. Miljon võimalust ees ja kui ma valiku teen, seda kindlasti tean, et tulla saan. Ma tulla saan, koju ma tulla saan, et tulla saan, koju ma tulla. Ma pean kaugel poleme volis, ei mahu peale mul. Tere õhtusest kõige! Liime mina veel näha, et siia maailma võitakse siis kõrgelt muusiku või mis nüüd või maa või viitsi seista. Muusiku või siis värskas üleval. Ja hirm hea näha, et kõiki siia nii palju kohale võtta. Nagu te teate, siis eelmine bändile kokkutulekus siis toimus 2003. aastal, 22. novembri. Et meeles täna läheb, ne tea, võibolla 5 aastat pärast võetakse teenimiga, ette siis, kes julgeb siia laupäeva tulla. Siis seal esimesed Aigar, Järveverintine, Lebo Liige, Ansambel Lebo, Alar Kaimar, Kulik, Jaanus Viskar, Viktor Villoma, Villoma poja Albertiga, Taivo Pänd koosseisus, Einar Raukep, Taivo Puurma, Mati Tuik, Poja Tuik. Veel oma tegevusest avalustav Selvot, kes nüüd taas oleks päevas päris kuulsas saanud, Jalmar Vabana, Jaanus Viskar, Artur Linnus, Harald Kurik, tere! Siis esimest üksikülitlane Vaino Linnus ja natukene ka sinu naine, kes ei küll loomulikult peole hiljaks. Värskas on üldse meedia nagu tegutsev bändine. On Valgvõim, Pois, Levo, Must Roos, Ruud Ette, Ruudi, Täring, vokaaliinstrument, ansamblid erinevatest koosliisudest, et seks on mitmed lauluansamblid. Antud enneks siis värskas praegu tegutsevad ansamblid on Trallikud, mis on värska muusikakooli õpilastest, koosneb Rahma muusikansambel, Klaap, koosneb kolme seto, siis ühesne setod, need kaabad on seal. Taivo Pänd, loomulikult, ma arvan, et Smart Modi vajab mingit reklaami. Sinu laine, noh, nüüd on siis, et nimelikult natukene. Et me tänase õhtu peab üks edasi minna. Jane, kus sa oled? Jaa, ausalt.
siis ma arvan, et oleks väga tore mälestada üheks mingisuguse rinnaga seisjärguga Tim Pehigi ja naisi, kes kahjus mees eest juba lahkunud ja kes on kord kunagi pilju peal. Ma oleks siis minutiks kõikil üles tõsta ja siis mälestada Jutta Kalvit, Nikolai Kudret, Toomas Kulge, Andres Kulsted, Andres Lallu, Raul Puhu, Roomen Puhu, Nikolai Lepa, Nikolai Malahu, Matti Saar, Toivo Nõnismäe. Nemad antud hetkel siis vaatavad meid üleval poolt. Sentsid pilt ei ole osa. Oi, siin ma tunnen ise enda ära. Tõsiselt, jah, ma vaatsin, mis kleid. Näed. Ma ei näe, ma nii selgelt ei näe, näin kujusid näe. Ruuni värvi on ise. Mätti ja mis seda, mis imelik taust meil on. Meie oleme ansambel Klapp. Puudub trummimängija Kristjan Riks, kes on praegu esindab meid Taanis maailmavõistluste messil. Me räägime kõigest pikemalt, aga kõigelt mängime ühe loo. Ma olen sõrasunud.
Ma olen lõu. Et tuppa meil ei pääseks, hallit tuule.
Et väljas hanged ja sõrmed külmast kanged, ta akna alla tee mind jälle viib. Oi joo, see väike neiu, pilved taevas kaovad siis, kui teda näed. Ringi kõik ja päikesest illerdavad, oleks hea kui kogu aeg või
võiks olla nii, minge seda taipa maa, miks küll on teisiti. Tegab elus loodus, mis kus kui mingi ootus, ja me lähme sinna tegesi. Kõik vittud tõeta, rama polmis veel tõeta, ja tuulik kaotanud selle. Thank you.
Jaanus Viskar, Martti Kütt, Elo Raubamaa, Artur Linnus.